Верно, есть такое чувство. Впрочем, уже и не мальчик. Воевали. Мужчина. Teisingai. Yra toks jausmas. Beje, jau ir ne berniukas. Kariavote. Vyras. Teisingai. Teisingai. Верно. Правильно. Yra toks. Yra toks. Есть такое. Jausmas. Jausmas. Чувство. Чувствовать по-литовски jausti. Beje. Beje. Впрочем. Jau. Jau. Уже. Ir ne. Ir ne. И не. Не говорите ir не. Ir ne. Berniukas. Berniukas. Мальчик. Кariavote. Кariavote. Воевали. Воевать по-литовски кariauti. Vyras. Vyras. Мужчина. Верно, есть такое чувство. Впрочем, уже и не мальчик. Воевали. Мужчина. Teisingai. Yra toks jausmas. Beje, jau ir ne berniukas. Kariavote. Vyras. Повторение – мать учения. Kuo daugiau kartosi, tuo greičiau išmoksi.